Buenas tardes. Buenas tardes. ¿Cuál es su nombre? Miguel Tejada. Miguel Tejada, ¿cuándo fue que usted comenzó el trámite de crédito aquí con nosotros en la oficina del hermano Guillermo Leyes? El 22 de enero. De enero, hace como un mes y medio, creo. Sí, El día de hoy usted vino a su primera cita a mirar sus resultados. sí. ¿Usted me puede decir cuántas cuentas fueron eliminadas de sus resultados? 8. 8 cuentas. Sí, ¿Usted está contento con los resultados? muy contento. ¿Usted cree que nos duramos o fue rapidito? Fue rápido. Fue rápido. ¿Cómo cuántas cuentas les quedan ya? Pero ahorita no tengo idea. Creo que son 4 o 5. Como 4 o 5. Sí, 4 o 5, sí. Todo lo grande creo que ya se terminó en el primer mes. Y ya nos quedamos con las cuentas pequeñas que faltan para eliminar. Los documentos de los resultados, ¿a quién le llegan? ¿A mí? A usted personalmente, y usted me los trae el día de la cita. Sí. ¿Usted nos recomienda Sí. un mensaje que le quiera dar a las personas que nos están escuchando, por favor? Pues se los recomiendo que vengan. Ok. Miguel, muchas gracias por su tiempo y que tenga un buen día. Igualmente. Gracias. Gracias.